Badatak ati ambonyo. Kalau indak nyo agiah tu, yo daun nanau sadalam paruik maso jauah ka nagari. Macet lo tadi tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu, tapi ndak sadonyo manjawab salam. Ambo pantun ni ciek ni. Dari Darek ka Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukik Tinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ibu-ibu ndak sato maamin. Nak duo pantun sairiang. Rang Koto, rang Padang Lua bajawek salam. Dek basamo mangko saiyo. Tarimo kasih ibu-ibu nan bapak-bapak nan lah manjawek salam. Ambo doakan masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Rawahul Muslim. Nan kito muliakan, Bapak Datuak Panduko Basa yang menetap di Jakarta, kini baliau pakai pantun. Dapek di ibu pantunnyo? Lah salamo ko iduik ndak dapek. Ka langik tabanglah bangau, rawoknyo ka tanah juo. Rasuak lai ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, rawoknyo ka tanah juo. Walaupun lah abih kain diguntiang, dijaik dikinta banang, nan kampuang takana juo. Itulah beliau berada sekarang, bersilaturahmi dengan kita. Ya. Ketika teman kami sama-sama bersilaturahmi, disampaikanlah, pabilo ari nan taluang, iya kan, dek Buya ka Padang Lua. Ha. Ruponyo siko Padang ka Padang, Padang Magek, Padang Lua. Sadonyo Kecamatan Ram. Alhamdulillah, kito batamu siko basilaturahim. Ya. Ibu-ibu majelis taklim, jo ketuanyo, ibu-ibu wirid Yasin, jo ketuanyo. Ibu-ibu Aisyah dari organisasi Muhammadiyah, jo ketuanyo. Ibu-ibu Bundo Kanduang Nagari Luak Nan Tuo, ketuanyo. Ambo hormati sadonyo. Alah sanang ati, Ibu. Tamasuak ketua julo-julo. Ah, itu kan ketua mambuek utang tu. Ah, ambo hormati juo. Ba mangko utang julo-julo tu, dilatakanlah ibu 50 urang. Ibu manarimo nomor 1, ya kan? Bautang ibu ka urang nan 49, iyo. Ha. Di Padang ndak siko bagicen tu. Lah manarimonyo nan partamo tu dek 50 juta, hanyo pindah tangah malam jo oto cigak baruak, ndak jaleh kama pai. Ah, itu namonyo urang maliang. Nah, tapi kalau boleh ambo mausul, ndak usah julo-julo ko. Dapek pitih samiang-samiang balian ka ameh. Iya kan? Ha, ibu, iyo kok lai dapek. Kalau mangango situ yo ndak dapek. Jadi awak harus bausaho. Bu. Nah, ambo kan diimbau-imbau urang ko mangaji ko ah. Lah 44 tahun. Kalau ndak datang awak, ndak ado nyo agiah amplop tu. Ha. Jadi harus bausaho awak. Ini, abih ko nyo agiah ka ma, sabab lah datang. Badatak nanti, ndak nyo agiah tu yo daun nanau sadalam paruik masa jauah ko nagari. Macet lo tadi tu. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak. Lai sehat se ibu-ibu? Sajak bulan Ramadan, ditambah mandanga mangaji Ustadz Ristawardi, Ustadz Abdul Samad, kan banyak ustadz nan lah masuak YouTube. Ditambah jo pangajian Ramadan, ditambah jo khutubah hari rayo. Lah bara banyak pangajian kito danga. Iya kan? Ah, ari kini ko ibaraik urang manabang tabu, lah ditabang tabu tu dek buya-buya dari pangka sampai ka ujuang. Buliah ambo tanyo, sapangatahuan ibu jo apak, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Ha, jadi siang kini ko lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Atau ambanyo lai. Iya kan? Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Iyo ujuangnyo, yo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. Ya. Apo ujuang tabu nan kito tanam siang kini? Nah, ya kan? Para jamaah yang terhormat, ayatnyo ambo bacoan tadi itu surah Al-Fajar. Ya kan? Mudah-mudahan awak lah merdeka sadonyo. Ya ayyatuhan nafsul mutmain, wahai jiwa-jiwa yang tenang, jiwa-jiwa yang patuh, jiwa-jiwa yang telah jadi orang takwa, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, masuklah ke dalam sorgaku. Jadi, sia nan diundang dek Allah masuak sarugo? Urang nan mampunyoi nafsul mutmainnah. Buliah ambo batanyo ka ibu, ka apak sakali lai? Buliah? Ibu sajak umua bara puaso? Ha. Umua 5 tahun, itulah disuruah dek ayah ambo puaso. Iyo kan? Nan diikap awak kan kutiko lah baligh. Ha, kutiko lah baligh baru diikap. Lah salamo tu kito puaso, iya kan? Apakah kita sudah menjadi orang takwa? Sabab niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang, budi tajambua ka nan elok. Sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek, Minangkabau nan parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo jo mupakaik. Di dalam Islam, wa amruhum syura bainahum. Mereka dalam segala urusan bermusyawarah. Ya kan? Jadi, sasaran amal sajak dari syahadat sampai salat, sampai puaso, sampai zakat, sampai haji jo umrah. Itu sasarannyo jadi urang takwa. Tapi kalau kito mangarajokannyo tidak ikhlas atau terkontaminasi dengan syirik, atu ndak bisa awak jadi urang takwa. Kalau urang ndak manjadi urang takwa, nafsunyo duo. Kalau indak nafsul amarah, yang kedua nafsul lawamah. Nan dipanggia ka sarugo tadi nama? Mutmainnah. Kito singguang saketek, amarah jo lawamah ko ndak baa? Apak tanyo se diri apak beko, jan ditanyo ka ambo, di nafsu ma apak kini, ibu kini. Kalau nafsu amarah tu a ciri-cirinyo. Iya kan? Anak bincacak, si bincacau, anak singiang, ngiang rimbo, anak simantuang panarahan, anak kaladi taleh lala. Ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Ah, kiro-kiro lai salasai tu. Nan ambo baco tadi, kalau itu nafsu urang, lai salasainyo? Indak. Kalau datuaknyo manjuai tanah se karajonyo tu. Nyo bao pitih bali tanah tu ka rumah bininyo. Kamanakan marasai. Ado ndak di Padang Lua ko? Ha, kalau ado, mati se lah lai. Kok indak, baranti se lah jadi datuak. Nan kecek Datuak Parpatiah jo Datuak Katumangguangan baa? Latiak-latiak tabang ka sasak bari makan, kalau lah mati niniak turun ka mamak, sako jo pusako jatuah ka kamanakan. Kalau lah dijuai, ndak ado lai. Abih takuluak, abih salendang, abih kain panjang, abih baju gaun. Iyo. Ha, atu urang nan sarupo itu tu, salah satunyo itu tu. Nan kaduo, para jamaah yang terhormat, urang nafsu amarah tu, lai urang padusi, hanyo kanai ati sadonyo. Iyo kan? Ha. Kanai ati tu ka sia, ka bini awak. Ado urang ko mancaliak bini urang, titiak salero. Mancaliak bini awak, titiak salemo. Iya kan? Ah, itulah urang nan disabuik nafsu amarah. Batuka sajo nan dikecekan Allah. Ha. Kalau inyo padusi, urang tu, nyo karajo di Budanir. Itu ibu Budanir. Badan Usaha Dana Rentenir. Ha, tu. Tu nafsu amarah tu. Mancari pitih indak jo manggaleh doh, tapi mampabungoan pitih. Bungo istilah bank. Istilah Islamnyo riba. Ha, tu. Jadi, kalau ado nan praktek riba ko, jauah panggang dari api ka dapek jadi urang takwa. Jauah panggang dari api ka diimbau dek Allah penuh kasih. Alai ndak ado awak nan di jalur nafsu amarah tu? Rasoan diri awak jan, rasoan lah di ma awak kini. Ha. Ado nan kaduo, nafsul lawamah. Iko nafsu nan tak punyo pandirian. Dalam baagamo ko, kecek Allah, "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah." Orang yang selalu bertuhan kepada Allah, bagaimana? Dia beriman kepada Allah, bertuhan kepada Allah, alah mangaku jo muluik, alah diterimo sarupo itu, alun. Istaqamu. Kemudian dia istiqamah. Bahaso Minangnyo apo, Bu, istiqamah tu? Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka panuah lah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Tu bahaso Minangnyo. Bahaso Islamnyo pendek sajo. Kalau urang punyo nafsul lawamah ko baa? Itu nan nyo pakai kama angin nan kareh, Pak. Nyo pakai pantun Datuak Dalu manggaleh ubek dulu, apak nan samo gadang jo ambo, lai basobok jo Datuak Dalu. Urang ma nyo? Aniang se, Pak. Mako ndak tahu kecek, ndak tahu, jan aniang, eh. Lai tahu? Ah, indak, ambo lai. Sabab nyo acok manggaleh kutiko ambo ketek ka baso. Ambo baso ketek, ambo kan di kampuang di baso. Ah, galehnyo Datuak Dalu tu, cuci paruik. Ah, kalau diminum itu awak ndak buang-buang aia, oh, buang aia se awak dinyo. Lah aia se kalua lai Mak Datuak, baa manyetopnyo? Kalau aia se kalua tu lamah lo badan awak. Ah, minum aia tangguli, barantinyo tu. Ya kan? Minum aia saka. Ado urang nan pakak-pakak badak talingonyo mungkin. Kutiko aia ko ndak kalua jo di ikuanyo lah, nyo sumbek jo saka. Saka ko kareh atau lunak? Nyo tembakan di ikuanyo tu, kanai kaniang urang tu. Ha, atau carito Datuak dalu, ya kan? Ha, ya kan? Jadi kato Datuak dalu ko, tagalicik ka ulu, tagalompang ka lada. Sompik pe itu, oliah pe enyak. Agamo ndak buliah itu, itu nafsu lawamah namonyo. A ciri-cirinyo urang nafsu lawamah tu, panuak kawan sairiang. Nah, cubo bayangkan parangainyo. Nyo purak bakawan jo awak, pi awak nyo tuwuak. Lai tahu tuwuak? Nyo antak jo pisau dari lakang. Pangguntiang dalam lipatan. Pamanciang dalam balango. Tunjuak luruih kalingkiang bakaik. Siangnyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Itu nafsu lawamah tu, Pak. Adi raso se lah diri apak. Kalau ndak ado jo parubahan kini lah gaek mode itu jo baru, ah, mati se lah. Batambah jo doso. Ya kan? Ah, nafsu lawamah. Kalau diibaraikan ka batang-batang nan tumbuah di ateh banda, batang nan tumbuah di ateh banda bara ko? Ado kalimuntiang, liek ado siko. Ado pimpiang. Ha, ado tibarau. Tibarau lai tahu? Ha. Ah, kalau dibawan ka kayu, urang nafsu lawamah ko, Pak, Bu, itu samo jo tibarau tu. Baa tibarau tu, Buya, ambo uraian. Jan lalok ndak? Nan biaso ibu acok mandanga di YouTube. Kini datang ustad ko ka kampuang ibu, manampuah jalan macet. Ibu lalok, lai bataratik ibu namo tu. Jan lalok ndak? Ini bapak-bapak. Yo, urang awak ko kan santiang manyambia, ya kan? Ha. Sambia mandanga kaji nyo lah, lalok. Jadi tibarau tu baa, Pak Ustaz? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok barani. Amba indak manantu, pangicuah gadang mo kironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka budiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo, ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, sambayang iyo, manjua anjiang iyo. Ha, tu, Pak. Ah, tu nafsu lawamah tu. Ha. Ah, kalau ado apak sarupo itu, ubahlah parangai. Kalau apak pasti mati. Iya kan? Ambo guru silek di Padang Lua ko, Ustaz, dek malaikat ndak tantu guru silek dinyo, Pak. Ado guru silek nan bisa mangalahan malaikat? Ndak ado. Mati sajo. Ya kan? Ah, kini kito tarangan dulu. Nafsu mutmainnah tu urangnyo kalau ka mati, ya, datang malaikat sabalun angok dicabuik, nyo mambaco salam lu. Jadi urang nafsu mutmainnah tu, Bu, bia sakik na mati tu nyo ndak cameh doh. Karano malaikat mambaco salam ka inyo. Percaya ndak, Ibu? Kalau ndak percayo, Ibu, berarti Ibu ndak percayo jo Quran. Curito tu di dalam Quran. Tapi kalau Ibu cari di dalam koran, ndak ado tu doh. Ha. Biasa jo Al-Quran kito berorientasi, pasti ada cerita itu. Ya. Bagaimana orang nafsul mutmainnah didatangi dek malaikat? "Wa id tatawaffal malaikatut tayyibin." Sekiranya orang baik-baik itu ketika akan mati didatangi oleh malaikat. Ambo doaan urang Padang Lua ko urang baik-baik se. Yaquluna. Ha. Kalau tibo malaikat tu, nyo samo, Bu, nan malaikat maut mancubo angok. Nan lain, ka mambujuak awak ka mati tu, namonyo malaikat rahmat. Ha, a kato malaikat rahmat tu basamo-samo, "Salamun alaikum udkhulul jannah kuntum ta'malun." Selamat engkau, wahai saudaraku. Engkau nanti setelah mati dikubur, kemudian dalam kubur tu raso lalok sanjo atau sintak pagi sajo. Itu urang baiak-baiak tu, Bu. Dalam kubur tu nyo lah baribu tahun mah, tapi raso lalok sanjo atau sintak pagi, ari lah kiamat sajo. Ah, murah se prosedurnyo lah tu. Ndak ado nan sulik. Kutiko matoari randah, iyo kan? Kan angek tu. Sajangka dari kapalo. Tapi urang nan mati baiak tu, Bu, dilinduangi dek infaknyo, dek sadakahnyo, dilinduanginyo, nyo mambantu bareh ka urang miskin, mambantu pitih ka urang, anyo linduangi di tu. Jadi, nyo ndak mandarita di ari kiamat tu. Sudah tu, kutiko proses batimbang doso jo pahalo, pahalonyo se nan barek. Jadi, sabanta nyo lah turun dari timbangan. Sudah tu alai, keberuntungannya, anaknyo banyak lo mangapal Quran. Di tepi jalan dakek musala Baiturrahman, tah musala, tah musajik tu, ado rumah tahfiz rancak bana. Di Rambatan? Oh, iyo kan? Sabalun mangelok ka Padang Lua ko. Oh, iyo kan? Iyo. Ah, itu ibu-ibu ndak tangguang. Anak yang menghafal Quran tu, nyo lakekan mahkota dari ameh ka kapalo induaknyo. Ah, induaknyo ko manggeah maniti sirat, bantuak kudo lari kancang. Iyo kan? Ah, itu urang baiak-baiak tu. Sadonyo murah. Proses di timbangan murah. Di mahsyar ndak kanai paneh, maniti sirat sarupo kudo lari kancang. Tibo di pintu sarugo, nyo bukakan pintu. Kalau narako tabukak sorang sajo, kalau sarugo, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Diiringkan bersama-sama orang masuk surga yang mati husnul khatimah, yang malaikat mambaco salam kutiko ka mancabuik angoknyo, zumara, berbondong-bondong. Hatta idza ja'u wa futihat abwabuha. Setelah tiba dia di pintu surga itu, wa futihat. Kalau urang kafir, futihat, ndak pakai wa. Orang mukmin, wa futihat, dan dibukakan pintunya. Ambo jalang masuak ka rumah Pak Datuak ko tadi, anu nampak dek ambo. Isinyo ibu-ibu rancak-rancak deh. Bajilbab sadonyo. Iyo kan? Ah, tu, Bu. Jadi, pintu sarugo tu dibukak, nampak lo sabagian isinyo. Sagalo isi sarugo ndak pernah diliek urang di dunia. Kama ibu pai raun di dunia ko, kota tercantik di mana di dunia, ndak bisa ibu bandiangan jo sarugo. Bu, ambo taruih carito jan lalok ndak? Nah, ambo jan lalok jo. Bu! Ayo samangat yo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akan nampak isi sarugo tu lah dibukakan dek malaikat, ya kan? Bu, kecek Nabi 60 tahun nyo mangango se lo. Masya Allah. Rancak sarugo ko lai. 60 tahun. Tapi 60 tahun di sarugo tu ndak samo jo 60 tahun nak siko. 60 tahun siko kan lah lamo rasonyo. Ado ibu umua 60? Ha, kan lah lamo rasonyo kan? Ha. Ah, caliaklah foto nak daro ibu dulu. Bandiang jo ibu, usia ibu nan 60 kini ko. Lah bantuak taruang bauok mah. Lah banyak karinyiknyo. Iyo ndak? Ha, tu, iyo kan. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Nah, jadi, kecek malaikat, ya kan? Kecek malaikat panjago sarugo tu, nyo tapuak bahu urang ko. "Hei, bro, masuak lai," cek. Ah, katonyo, "Bro," cek. Tu istilah urang kini, ibu ka suami jan babro tu lah ndak? Badoso, ah. Ah, nan tabiaso. Kalau induak ambo, dek lah tabiaso, dinyo ndak baa lo di ayah dah. Induak ambo tu ndak pernah maimbau tuan, uda, ndak ado doh. Kalau lah masak nasi, "Oi, makan lai," cek. Baitu se ka suaminyo. Ayah ambo kan datang se makan. "Oh, lah masak nasi," cek. Ah, kato urang nan lah masuak ka sarugo tadi, "Wa qalu alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dah." Ristawardi, jamaah pangajian Padang Lua, sadonyo ibu-ibu ko, tamasuak Datuak Panduko Basa jo bininyo, jo anaknyo, jo minantunyo. "Wa qala lahum khazanatuha," kecek malaikat. "Salamun alaikum, udkhuluha khalidin." Khalidin artinyo kan? Salamo-lamonyo kalian siko, ndak usah baliak ka Padang Lua lai. Padang Lua lah caia. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak, kuku tangga, cincin sudah, jari lah kuduang. Ndak ado ciek juo lai. Kalian siko salamo-lamonyo. Iya kan? Salamo-lamonyo tu baa, sadonyo kekal. Kekal ah, Bu? Ado nan lah umua 70? Ah, tu ndak ado masuak sarugo. Urang gaek ndak ado dalam sarugo. Jan manangih lah, Bu. Urang gaek tu dimudoan dek Allah di sarugo. Nan padusi ko lai tahu, Ibu. Bara wajahnyo nanti di sarugo tu, bantuak anak gadih awak umua 19. Gigi palsu nan ibu pakai tu lah nyo tuka dek Allah jo gigi asli. Nan ompong-ompong ndak gigi ko ndak ado tu. Nan itam-itam kaliang ko ndak ado tu. Nanti di sarugo kulik putiah rancak sarupo Siti Hawa, tinggi 50 meter. Nan pendek-pendek singkek ko ndak ado tu. Ha. Jadi ibu kabatulan singkek itam lo, ah, saba sajolah. Nanti asa masuak sarugo kuniang rancak tinggi. Ya. Bu! Sakayo-kayo ibu kini pakai galang, pakai dukuah, kaluang, pakai cincin. Ah, itu bara talok mamakai. Lanteh ndak angan ibu mambuek galang ameh sagadang pelat Honda? Ha, ya. Di ma disangkuikan? Iya kan? Ah, ibu dek suko jo ameh ko, nanti di sarugo, tampek tidua, kurisi tamu, kurisi makan, meja makan, meja tamu, galeh, piriang, panci, baskom, atau dari ameh tadi. Ndak arok ibu masuak sarugo? Ha. Baa mangkonyo kanyang ana induak-induak ko jo ameh dek Allah dalam sarugo? Lai tahu ibu sababnyo? Tunjuakan sajolah kami, Ustaz. Jan ditanyo, jan ndak tahu kami dah. Ambo kecekan. Padusi ko memang sayang kepada emas daripado emas. Itu sababnyo. Jadi, apak jan picayo lah jo bini ko. Picayo harus picayo, pi jan pakai bana. Baitu, Pak. Kalau galangnyo ilang 40 ameh, lamo takananyo. Pi kalau apak mati, alah sampai idahnyo, nyo balaki jo pacar lamonyo. Apak baitu se dari kubua mancaliak. Ndeh, balaki bini deh maliak. Ha, ndak galak nyo dek apak, ya? Ya kan? Ha, ni. Labiah-labiah kini, nan mudo-mudo ka mancari bini, ati-ati bana, kok ndak urang taat. Banyak padusi nan tak taat kini, bulu matonyo lah rancak nyo agiah dek Allah nan iko ko. Anjo tuka jo palsu, nyo kaluak-kaluakan tu, ah. Lamonyo macam ini. Sadang bulu matonyo se palsu, apo lai janjinyo. Ya kan? Jadi, apak nan ka matian bini, ati-ati mancari bini, buliah, yo? Nan babulu mato palsu tu jan dipabini. Iya kan? Bungonyo bungo palsu tu. Nyo latakan di ateh meja. Lai namuah kumbang asli enggok ka bungo palsu. Ah, kumbang palsu lo nyo cari. Iya kan? Akhirnyo, nyo tiru di Jokowi, ijazah kiro-kiro iyo tu. Ha. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, itulah sarugo. Ah, kecek urang tadi tu. Benar janji Engkau itu, ya Allah. Kini kami caliak. Bu, Nan paliang gadang nikmat Allah, pian baiko ambo sabuik nyo. Khusus awak nan laki-laki, Pak. Awak kan ndak ado ameh doh, Pak. Sabab memang laki-laki ko dilarang makai ameh sajak di dunia. Bab itu, itu bukan pakaian laki-laki, pakaian padusi. Kironyo basuo dek dokter nan dilarang Allah tu. Ruponyo ameh ko masih ado molekulnyo. Jadi, kalau awak bapaluah, masuak molekulnyo tu, masuak ka paruik awak. Atu rusak awak dinyo, Pak. Tu kok ndak buliah. Ibu-ibu memang ko buliah, ibu-ibu ko nyo haid. Ha. Jadi, nan masuak ka paruiknyo tu kalua jo darah haid. Apak kalau haid, pakailah ameh. Ha, itu sajonyo. Iya kan? Tapi kalau indak, jalan. Awak nan sakik ni. Ya kan? Yo, kok ado parubahan di badan, kan? Kau tu lah, lah gaek ko haid, awak. Ha, pakailah ameh. Iya kan? Ha, tu. Ha, jadi spesial untuk kami, nan ibu ndak bingik yo di sarugo. Di sarugo tu ilang bingik, ilang iri, ilang karano sadonyo cukuik. Di dunia ko mangko ado iri jo dengki aja. Dek ndak cukuik. Nyo pai manjanguak, Bu. Kan gadang pahalonyo tu. Hanyo caliak rumah urang rancak, di ma piti sarancak rumah rancak. Lai ado jo pahalonyo lai? Indak, baburuak sangko se ka urang. Kok di ma dapek piti lah di urang kan? Paralu tu dibahas. Atu parangai induak-induak je lah udah itu tu. Pindah induak-induak Padang Lua di tampek lain. Bu! Lah. Jadi kami dek ndak pakai ameh, ya kan? Dispesialkan dek Allah. Ah, tu. Bini awak masuak sarugo. Tambah jo hurun ain sembilan. Apa itu hurun ain? Bidadari. Itu ko bacolah Al-Quran. Ya kan? Urang nan tak baco Al-Quran ko banyak ndak tantu dinyo. Bahaso Al-Qurannyo hurun ain. Urang Batusangka manyabuik bidodari. Di ma dibuek Allah? Di dalam sarugo, ndak bamandeh, ndak babapak tu doh. Diciptakan oleh Allah, ndak pernah nyo bao raun di urang lah. Ndak ado dipacari urang. Iya kan? Bara banyaknyo untuak awak, Pak. Iya kan? Jadi saba sajolah, Pak, babini ciek deh. Sambilan sorang awak nanti, Pak. 10 jo bini awak. Samo se mudonyo, samo se rancaknyo, samo se tingginyo, samo se putiahnyo. Ado lo padusi batanyo, "Buya, kami baa kok ndak diagiah laki-laki tu 10?" Kini ambo tanyo ibu dari ati ka ati, yo. Di dunia ko, balaki ibu sakali 10, lai tantu di ibu anak nan lahia tu sia apaknyo. Rusak katurunan dinyo. Caliak sajolah anjiang, Ibu. Anjiang kalau naiak birahi, kan banyak anjiang jantan datang. Alah lahia anak anjiang tu tanyo ka induaknyo, "Ko nan balang ko sia apaknyo?" Ndak tantu. Jadi perempuan hanya boleh bersuami satu. Kalau suami ibu masuak narako, nyo carian bidadara dek Allah di sarugo. Laki-laki taat. Nan balaki duo ndak buliah, balang anak dinyo. Iya kan? Tapi kalau mati suami awak di dunia ko, buliah balaki jo urang lain? Buliah lah sampai idah lo. Bu, baa mangko harus sampai idah, ah, sababnyo? Baa mangko mati laki kini, ndak sapakan sudah tu ndak buliah balaki. Ah, sababnyo? Ibu manyabuikan, jo agamo ko ndak ado malu-malu, ah. Misalnyo suami ibu ko sudah bagaul jo ibu, ya kan? Baisuaknyo nyo stroke, mati. Abang tu dinantian 4 bulan 10 hari. Kok jadi anak spermanyo nan kalua di rahim tu? Jadi jaleh bapaknyo nan stroke ko. Ya. Nan bedo awak nikah se sapakan sudah suami maningga. Iya kan? Hanyo bibitnyo nan baru ko aponyo? Nan manjujuang baban. Ah, kalau anak tu padusi, inyo manikah nanti, batal nikahnya. Karena ndak anak dia. Jadi, urang padusi kamatian laki manjago kehormatan, kabarasihan dirinyo, disuruah dek Allah manunggu 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari tu kok manganduang kan lah jaleh kan? Kalau paiak pareso ka rumah sakik lah positif tu. Bu! Ambo kutiko salasai sekolah di pesantren, dima manyambuang Ristawardi, ndak ado doh, ayah ambo miskin. Ndak ado pitih untuak kuliah. Ini kan ado kawan ambo nan manyambuang sekolah. Cuma Allah manolong, pai ambo marantau ka Padang, dapek se karajo dari PT Semen. Ibaraik naiak janjang, iyo sajak dari bawah. Tapi ambo saba se, asa karajo tatap, awak bagaji. Ha. Baju ambo, Bu, baju dinas tu, ambo pakai ka kampuang, rupo bamerek di kida ko, pemasaran. Oh, bagian penjualan nan karajo nyo, ceh. Nyo semen nan lah ka Taluak Bayua tu, tu kan awak mangkek. Jadi merek baju awak samo se jo urang di kantua nyo. Nah, pado awak tukang angkek, dek merek baju pemasaran tu, kulik awak putiah bataduah dalam gudang, oh, lah basilang carano datang untuak mangecek. Iya kan? Caliak roman lah sadang dipandang, tubuah lah patuik, mamak baburuang nuri, kami basangka gadang, kok kito kuruang buruang nuri ko dalam sangka baa. Padohal ambo ari lapeh baru tu. Ari lapeh tu kalau ndak karajo, ndak iduik gaji, ndak amuah ambo tu. Tapi setelah ambo diangkek jadi karyawan tatap, ambo mintak ka biai lai. Biai, den ka babini lai. Sia ka bini ang lai nampak dek ang lai polwan. Urang ma, urang pasisia. Aja lai nyo tembak urang miko aja. Kini bialah den se mancari anang. Ambo taruih tarang lo ka kawan tu. Ndak buliah dek urang gaek ambo doh, Diak. Bialah dah, ndak jodoh awak tu doh. Jadi, bercinta ko jan jo jiwa-jiwa dimasuakan ati, jan sampai kanai jiwa. Kalau putuih, sakik jiwa awak dinyo. Lai tadanga di kalian tu? Ha, tu. Sapanuah ati ndak baa doh, jan sapanuah jiwa. Kalau putuih, awak sakik jiwa. Barawat ka gaduik. Ha, tu. Tapi nan penting nan bujang-bujang tu, nan gadih-gadih. Ado nan gadih ko? Tapi baa mangko rancak jo sadonyo. Ha, ini. Nah. Bu! Ambo doaan, mudah-mudahan nafsu kito lah mutmainnah. Kito lah jadi urang takwa. Pasti dipanggia masuak sarugo. Ado paujinyo, cik. Beko raso lo badan awak. Urang takwa tu apo cirinyo, Buya? Ado ciri-ciri, tando-tandonyo. Ambo tarangan itu. Yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Satiok inyo masih ado di dunia ko, nyo ndak mamiliah bainfak basidakah tu, bia pitih sadio nyo untuak infak. Pitihnyo banyak, nyo bainfak nyo. Jadi, orang takwa tu berkesinambungan berinfak. Ya kan? Minimal duo kali, Bu, awak bainfak tu. Sudah salat subuh, cik, sudah salat isya, cik. Pambuka, cik. Ndak gadang-gadang doh, bara ibu sanggup. Bara, 1.000, silakan. Itu. Tapi pitih kareh nan 100 itu ajan. Tu supir oto se ndak mau manarimo doh, apo lai Allah. Kan ado pitih 100 kareh. Ndak 1.000 doh. Kan ado jo pitih tu kini. Adi kumpul pitih tu gak 10, adi bayar si oto, ndak mau sopir tu. Iya kan? Ha, jadi, uang karateh 1.000 nan coklat tu, nan pitih kareh. Ha, buliah tu. Usahoan duo kali sahari. Ciri-ciri urang takwa tu itu, bia sampik, bia lapang, nyo tatap, iya kan? Nyo patenggangan taruih supayo bisa nyo bainfak. Baiak kacelengan musajik, baiak kacelengan anak yatim atau piatu. Tu nan partamo. Nan kaduonyo panyaba. Wal kaziminal ghaiza. Jadi urang takwa tu sabar. Kalau dapek sasaba sia awak, Ustaz? Sasaba Nabi Ayub lah. Nabi tu kan ditolong Allah, Ustaz. Mungkin awak sasaba Nabi. Ah, indak lah. Sasaba paku sajo. Ibu ado manggulai paku? Jo udang. Kadang-kadang jo ikan teri. Iya kan? Ah, paku tu, Bu, indak awak siko sajo makan tu. Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso. Sajak dulu di Minangkabau paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Barunai Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Cubo ibu ulang nan sapanjang tu. Nan ambo baco sabanta ko. Nah, apo dah? Ambo sambuang salah yo. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Lai tahu sambuang? Ha, ado urang manyabuik kincuang. Ha. Kalau di ayah ambo ndak lamak tu doh, Bang, ndak lamak, yah, ko baun ka pindiang, nan kecek ayah. Ya, mauang. Ha. Iya kan? Bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak gulai paku, cubolah ulang mangekan. Tu urang pasisia nan acok tu. Nyo gulai jo lokan, bantuak randang nyo sudah tu, nyo banyak karambianyo. Ih, ko rasonyo. Tapi kecek dokter, nyo ingekan awak di dokter, paku tu ndak manganduang gizi. Sip bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi, kalau awak lah sakik asam urek, saraf terjepit, rematik, jan dimakan jo gulai paku. Batambah sakik dinyo. Tapi, walaupun paku tu ndak bagizi, ado nan ka ditiru. Ado kesabarannyo, bahaso Piamannyo, struggle for life. Yakin, gigiah, sabar. Nah. Kalau kacang boncih, lobak, kacang panjang, kacang tanah, sawi, tomat, itu tumbuahnyo di tanah hitam. Baagiah lo pupuak, baagiah lo racun. Kalau paku ndak, Pak. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik. Di puncak karambia sumbuah subur. Lai ka namuah di atok rumah bagonjong ijuak. Tumbuah paku di ateh. Lai ado tanah di ateh tu? Ndak, tapi iduiknyo. Atu sabarnyo. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu kayu gadang. Inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Taun ndak ka baa diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kalau tatiru di awak barumah tanggo saba paku tu, lai ka ado urang carai laki bini? Ndak. Lai ka ado padusi setelah suaminyo pensiun, nyo. Ha. Ado padusi nan di ibu tu. Pensiun kan ndak sagadang dulu gaji lai. Ha, nyo usia lakinyo ko. Ko ayam ang ndak batalua, ko dah barangkek ang lai je. Ado di Padang Lua cako itu? Ha, lai ndak. Ha. Jadi, uda awak tu dipaliaro sampai nyo gaek, kok panjang umuanyo. Ha, iya kan? Ha, kok panjang umuanyo dipaliaronyo. Karano, bayangkan kutiko awak mulai nikah dulu, karaso di awak sadunia tu kan, ndak ado urang lain rasonyo doh kutiko awak jo laki awak tu. Ndak ado urang lain, awak baduo sarasonyo. Ah, sampai mode itu andaknyo lah gaek-gaek ko. Makonyo nan lah basuami jan mintak carai. Nan saketek-saketek tu disamparonoan sajo. Suami ko temperamental, jan dilawan. Apak kau keceknyo ka awak, "Apak lah maningga dah, jan uda sabuik jo, badoso awak." Itu sajo jawabnyo. Jan apak ang lo kenyo. Amak kau je, "Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai ambek ko je." Pandia kau, ambo yo lah PSD nyo, uda lai kuliah aja lah ambo. Gilo kau je, yo malang nah uda dapek baa lai. Dipaluri sajo. Insya Allah rumah tangga bahagia. Kalau rumah tangga bahagia, beribadah kito tenang, tenteram. Kalau tenteram beribadah awak khusyuk dan diterimo dek Allah sebagai amal saleh. Kalau banyak amal saleh, terhindar kita dari syirik, kita jadi orang takwa, masuk. Jadi semuanya kita jalani. Pertama, bersedekah ketika sempit dan lapang. Kedua, sabar menerima segalanya. Ketiga, memaafkan kesalahan orang, termasuk kesalahan. Nyo nan acok babini-bini duo ko, laki-laki ko nyo, Bu. Iyo. Ha. Para jamaah kaum muslimin yang, nyo fitrahnyo lah cak itu. Sabab dek Allah buliah. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa ruba'." Buliah ampek, Pak. Jadi, apak kalau ciek, baru tambah lah tigo lai. Tapi apak pikia lai ado pitih pambalanjoi. Itu. Jan sembarang babini se. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Padang Lua, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di rumah tingga. Iyo kan? Jadi, kalau ndak ado pitih tu, ciek se lah bini. Iyo kan? Jan ditambah-tambah. Semoga aman, anak cucu terpelihara, rumah tangga sakinah, anak jadi salehah, nan laki-laki jadi saleh. Ibu bapak kaum muslimin, kito warnai bulan Syawal ko dengan perubahan yang kepada kebaikan. Bu, sudah rayo lah ibu main ka Pariaman? Ambo usulkan pailah. Manga mancaliak baruak bacamin. Itu keceknyo. Oh. Pandai bacamin tu. Kalau awak bacamin tu, nampak ndak wajah awak dalam? Iyo. Ambo tanyo ka tukang baruak tu, "Lah bara lamonyo baruak apak ko pandai bacamin?" "Agak 5 taun lah, Ustaz." "Lai ado parubahan?" kecek ambo. "Baruak lah ka namonyo, ndak ado parubahannyo doh." Kalau baruak ko lai mangarati bacamin tu, Pak, tu painyo ka tukang jaik sudah tu. "Ah, ka baruak ko ka mambuek sarawa, cik." Dan itu, ambo batilanjang se mamanjek karambia, ambo caliak dalam camin, buruak nan batilanjang. Mamanjek karambia tinggi-tinggi, nyo tonton di urang di bawah, ikua ambo nampak aja. Malu ambo dah, bueklah sarawa ciek. Sampai kini lai ado pangana baruak mambuek sarawa? Kalau ndak ado parubahan ibu, ka nan elok sudah puaso ko doh. Ah, samo se ibu jo itu tu nyo. Iyo kan? Barubahlah awak ka nan elok. Iyo kan? Jan sarupo baruak bacamin. Asyhadu an la ilaha illa anta. Kalau ado nan salah tabaco di ambo, ibu-ibu, apak-apak tasingguang, maafkan ambo deh. Asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.